A folla está a caer. Novembro. Martín asoma. En decembro volta a empezar. De Santiago Freire.